¿Te gusta nadar? Pues deja que te arruine la vida con estos psicópatas acuáticos que te pueden convertir en comida en tiempo récord. 3. El pez piedra. Porque Dios dijo, vamos a hacer un pez, pero que parezca un ladrillo con veneno. Lo pisas y te duele tanto que el 95% de la gente pide que le amputen la pierna antes de morir deshidratado por llorar. 2. El pulpo de anillos azules, que parece un juguete bonito, pero te apaga en minutos sin que te des cuenta. No hay antídoto, no hay salvación, solo sufrimiento. Es básicamente la deuda de tu tarjeta de crédito en forma de animal. La medusa caja, que no solo parece un preservativo usado flotante, sino que te manda al otro mundo en 5 minutos y con un dolor que ni tu ex te haría sentir. Ni siquiera necesitas tocarla, con que pienses en ella ya es suficiente para que te duela. Si no te suscribes, la próxima vez que vayas a la playa te vas a encontrar con uno.